Tuberkulosis adalah penyakit menular yang disebabkan oleh kuman Mycobacterium tuberculosis. Umumnya, kuman ini menyerang paru-paru, tetapi dapat juga menyerang tulang, kulit, otak maupun kelenjar limfe. Tuberkulosis menyebar melalui udara ketika terjadi batuk, bersin, atau penderita mengeluarkan ludah. Di Indonesia cukup endemik kasus ini. Pada tahun 1990, Indonesia menduduki peringkat 3 sebagai penderita terbanyak di dunia, kemudian menurun di 2013 sebagai nomor 5. Gejala-gejala daripada tuberkulosis, pertama batuk yang cukup lama ya, kadang-kadang lebih dari 3 minggu disertai dengan sepuntum berdarah, keringat malam hari, demam, terjadi penurunan berat badan dan lesu. Kematian pada tahun 2010 kasus tuberkulosis cukup banyak, yaitu dari 8,8 juta penderita di dunia, itu tingkat kematiannya mencapai 1,5 juta. Dari prinsip pengobatan tuberkulosis ya, tuberkulosis ini penyakit yang dapat disembuhkan. Prinsipnya adalah pengobatan yang teratur, dibutuhkan disiplin yang tinggi, minimal pengobatannya paling sedikit selama 6 bulan. Kemudian cara untuk mencegah penularan di dalam satu rumah, misalnya ada rekan-rekan yang memiliki keluarga penderita diabetes. Pertama, untuk mencegah penularan kepada anggota keluarga yang lain adalah memakai masker. Penderita memakai masker selama dia dinyatakan menderita tuberkulosis, terutama tuberkulosis paru. Kemudian rumah sebaiknya menggunakan ventilasi udara yang bagus. Jadi aliran udara di dalam suatu rumah itu sangat baik. Kemudian budayakan membuang dahak yang pada tempatnya untuk mencegah penyebaran daripada kuman tuberkulosis. Kemudian pasien tuberkulosis perlu dikasih kamar tersendiri dan tidak perlu bergabung dengan keluarga yang lain selama pasiennya dianggap memiliki TBC yang mampu menular. Selama pengobatan perlu dievaluasi dari keberhasilan dari pengobatan tuberkulosis, yaitu pertama, biasanya kalau di awal kita melakukan pemeriksaan sepuntum yang positif bakteri tahan asamnya, maka 2 bulan kemudian harus dilakukan pemeriksaan ulang. Foto ronsen torak itu juga diulang setelah 5 bulan untuk menyatakan terdapat kesembuhan atau tidak pada pasien tersebut. Dan di dalam pengobatan TB dewasa ini, mungkin hal yang paling penting yang kita waspadai adalah pertama, kasus-kasus MDR tuberkulosis. MDR itu adalah terdapatnya strain atau jenis kuman tuberkulosis yang sudah resisten, kebal terhadap pengobatan tuberkulosis yang ada sekarang ini. Jadi pada kasus-kasus MDR TB ini penderitanya dibutuhkan lebih disiplin karena lama pengobatannya jauh lebih lama daripada 6 bulan. Kemudian penderita tuberkulosis yang mengalami infeksi dengan HIV, ini juga dibutuhkan pengobatan kali kedua penyakit tersebut. Penderita tuberkulosis yang dengan penderita diabetes ini juga membutuhkan perhatian khusus, karena jika dua-duanya tidak diobati biasanya terdapat kegagalan dalam pengobatan tuberkulosis. Sehingga rekan-rekan
penyakit tuberkulosis mampu dicegah, ya, mampu dicegah, sehingga memang rekan-rekan yang pergi ke rumah sakit bagi penderita yang rentan seperti penderita diabetes, anak di bawah 12 tahun, hindari. Jangan lupa rekan-rekan untuk subscribe, like, dan berikan komentar.